Salamat ang greetings sa audio. Para sa kanal ng viewers, Kiela Valderrama. May sa pasalamat ni Pia Cristalo. Pero medyo choppy ang ano, ang signal na naglalabas. Okay man lang. Okay man lang. Pero medyo delay ang FPS. FPS. Ganyan ba talaga eh? Okay. Sige. Naka-live na.